Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। Añárar Rohingya koumor bútore zennán ki Firaun goillé gái, Ataiya ibá óilde ki Rohingya koumor Firaun. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallame zettún niki Abu Jahillare mari félaiye, kotol gorí félaiye, añárar Nobi sallallahu alaihi wasallame ki hoiye? مات قوم فرعون هذا. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiye de ki, koum ibár Firaun mori giyé goi. Yaiyo. Alhamdulillah, añárar monto aiccí bái, murubbi hozorotor. Te kessú hotá onorare hoiyum buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura 40 lak, 70 lak, 60 lak zedún asó Rohingya zat, zede decor mazé asó, beggúnore salam. Hás gorí aijjar mouzu ki solibó de yían onora zani faijjó. Tóile aijja social media mazé beca beci gorom ói giyé de, dehá zar beca beci hórkot ókkol soler. Añárar uggúa alem sáb, añárar uggúa muháddis sáb hoilé hoó, alem sáb hoilé hoó, beca beci perecani ói giyé de dehá zar. Tóile e babote añí kessú hotá onorare tuli dóribolla aiccí, ar duwá bái Malaysiattú kessú hórkot goijjé, hóraf zuban loi hotá hoiyé. Te itarare yó añí zeddúr buzái fari, nizor uggúa Rohingya bái hísabe, iín hotá tuli dóijjum. Ar añárar Cék sáb zibáye niki ocánti gorí óre social media mazé hotá tará hoiyé, íbar hotá yó fúinni, alhamdulillah, Allah taala íbare sobor goijjé de, yíanor mazé Allah soboror bodola douk, añárar huzur sábore beci cúkuriya gorir. Ar foóila lomboror hotá óilde, añí hotá hoibar agottú hás gorí bái, BDB añáre tani óre skip gorí no fúinno, añí cúruttu lóti last foijjonto fúinno, hotá ekkán lamba óileyo, ehón social media mazé ziyán niki masala soler, yíanore onorar muúntu tuli dóijjum, sóiyi edde gollotore onora research goriba. Toi hár ek tobkar manúic, zedún niki foóila cúrur mazé añárar muháddis sáb lóti loiyóre lamattú mottabot fonná foredde, Arobi fonná foredde, hétarattú udda foóila cúrur maf sai. Añár torfóttu zodi honó hotá gollot ói gile, onora Rohingyar alem zedún asó, alem, háfez, muháddis sáb, zeto dhoilla asó, Kurani elóm, Arobi elóm foredde zedún asó, beggúnore añár torfóttu añí maf sair. Honó hotá bec kom óile onora maf gorí diyo. Hotá kessú hoiyúm de héçe, uçá de lamar mazé, hás gorí añárar zibá niki alem sáb, añárar huzur sáb, cék sáb guccá óiye, one eddur perecani no óiyo. Te aijjar hotár mazé one yó buzí fariba, eçé lamattú kessú bái inde hotá hoiyé de, inde itarare yó buzái diyum. Hotá ekkána dui minit lamba óileyo bái en boddac gorí fúniyo. Te hotá iín onorare tuli diya foredde kiyólla hoitó gile, kiyá onora ziín no dekór hín dahá dibolla, ziín no fúnor hín fúna dibolla. Social media mazé endilla masala kalla uçí aiyér en hoitó gile, tóile nizor hodún koume zatiye nizor alem ókkolore izzot kalla no gorédde, iínor babote onorare hoiyúm, hás gorí añár torfóttu honó alem sáb, honó háfez sáb, Malaysia, Saudi Arab, Bangladecót zedún asó beggúnottú añí añárar mazé maf sair, bec kom óile maf gorí diyo. Hotá kessú eçé lora sora óibo de dahá zar. Te yíanolla buli óre bec kom óile onora ekkána gorí mehénnot gorí fúniyóre onora buzí loiba buli óre acá gorir. Añí hotá cúru gorí félai. Foóila cúrur mazé añí hotá lamba no goríyum. Hotá cúru gorí félaiyum. Hotá cúru goríbar agottú bái en murubbi ókkol, alem hozorot ókkol, eçé añárar social media mazé uggúa Ruhel Hán hoódde fua bái íba loiyóre social media mazé beci hotornak mamela ókkol soler, córiyot loiyóre bazabadi. Toi amam bái ende alemore attack gorédde dahá zar, attack kiyólla gorédde, kiyólla óiye edde, iínor babote tuáñrare cúndor gorí buzái diyum buli óre acá gorir. Añí onorare age hotá hoibar agottú, tóile ekkán age onorare BDB hotá ók, record ók, onorare fúnai félai, eddókanik fúnaiyum, lamba no fúnaiyum. Ki 8 minit asé record yián, tóile hár ek Rohingyar zatir zedún alem asó, alem hozorot ól, háfez sáb, alem sáb, zeto dhoilla asó onora, Córiyot bútore de zeto dhoilla báiyain ókkol asó, onora beggúne fúniba. Te lamattú hotá híinor sualor zuab diya zaibo. Onora ziín niki social media mazé añárar alem hozorot ókkolore, ziín niki amam báiyain asé, hétarare tuáñra ziín hotá hoór, híin hotá hoibar agottú, hotá fúnibar agottú, añí nize hoiyúm de híinor agottú ekkán bidibi fúni felo. Ekkán bidibi fúni felaiyóre niki agottú añárar alem sábe ziyán hotá hoór yián fúnaiyum. Age ekkána gorí dui sekend aní báfi sai. Ne, onoráre hotá hoibar agottú ekkána goríyore age bidibi yián loi cúru gorí, híyan cúru gorí baade lamattú onorár hotá Bangladecór kemottú ze alem sáb ókkole ocánti óiyo, ferecani óiyo, onorár ferecanir hotá yó onoráre buzái diyum. Fura Rohingya zatir alemore añí bisar diddi. Yala bisar diddiya, eçé Malaysiar mazé galali goijjé de hétarare yó hoiyúm añí. Hétara ki yián ki bála goijjé né niki bura goijjé, niki córiyotor baár gúlo hoiyé, niki córiyotor bútore hoiyé, hétarare yó hoiyúm. E mikká thani dóra dini mikká fuan fuan, hotá kengóri buijjó? Age hotá hoibar agottú fura Rohingya zatir alem zedún asó, zedún niki hádis buzó, Kuran buzó, añára yó buzí tura mura Allah dile, Allah ye akol demak diye, baf maye kessú tura mura fora foraiye, héçe bútottu añára yó kessú tura mura buzí de héçe bútore. Te onora beci buijjó, onora 12 bosór fonná foijjó, onora óilde nobir mirasdar. Onorare honó ekkán ocánti goijjé, onorare beizzoti goille, Allar nobire beizzoti goijjé bande híyan añára zani. Te hétolla añár torfóttu honó ekkán bec kom ódde óile onora maf gorí diyo. Foila cúrur mazé ya cúru goijjón de kilip yián fúniyóre social media mazé tuáñra ya zendilla awam ókkolor Ruhel Kanolla zendilla bidibi lamaiyó, héndilla bidibi tuáñra yó lai, hítalla yó lamai aiba de yián añára biccác gorí. Tóile zetará gail diye, Superstar hoó de íbar nam de, añí asól nam no zani. Te gail diye de íbar hotáre íbare buzái diyum. Ar uggwá bái bazuga no diyóre gail íbar nam forai giyé, íbar ID añí deikké lob failam. Íbar yó kessú hotá buzái diyum. Buzái dibar agottú age tuáñra ze alem ókkole ocánti óiyo, ferecani óiyo, zedún talibe elom gura gura lamattú ítara cágirid fán ókkol asé, ustador cágirid fán asé, tará ocánti óiye. Kiyólla ocánti óiye de, híyanor cúrur mazé añí age hotá fúnai feli, te lofzó hóraf kiyólla ói zargói de, amamottú kiyólla zubanottú hóraf hotá niyóle de, híyan kiyólla niyóle de dekíle, onorár bútottu hotá híin aiyér de hétolla, ítara cíker de hétolla, tuáñrar uore ar motto dhebalor mazé bom maijjé fán, ar motto bek zadde. No? Tóile age kilip yián fúni felo, yián fúni feli, fúnai fúnai tuáñrare sual goijjum, héçe tuáñra zodi córiyot de Kuranor bútore zodi híin asé de óile zuab diyo, nái de óile zuab diyo. Tuáñrattú yián zuab diya foribó. Te hotá iín amame alem ókkolore hotá iín hoór kiyólla, iín aiccé hontú, iín cíkka hontú, iín onorare zahir gorí diyum de. Añí honó alemore attack goittó aiccí de no, alem ókkolore hotá buzái dibálla aiccí de. No, lamattú ítarar hotá hoiyúm añí. Cúru gorí añí age hotá fúno. Tuáñra Rohingya zatir alem zedún asó, beggúnottú yiánor bisar gorí diya foribó social mediar mazé. Zodi bisar gorí di no faro de óile, tuáñrattú héndilla ar motto muúmikká, héndilla awam ókkolore tuáñra héndilla thélam maijja gorí óre hotá hoói faribá. Añí sábot sára hotá no hoói, ek zabit loiyóre muúntu tuáñrare hotá hoiyúm de. Ar tuáñrar 2025-or mazé Kuran hádis ki monsuk ói giyé de, ki hádis monsuk ói giyé de, ki niki Kuran monsuk ói giyé de, yián tuáñrattú añáráre buzái diya foribó. Kiyólla añára no buzí, añára awam, añára goru sórottól manúic. No, onorá córiyot edde, Kuran edde, hádis edde beggún buzó de hétolla, tuáñrare foila cúrur mazé yián fúnaiyóre bisar diddi, social mediar mazé. Há, tóile manúic haré beizzoti gorédde, haré ki hoódde, manúic íbar nam fúni faribá, tuáñrare nam hoiyúm. Hotá ekkána lamba óileyo, onorá murubbi ókkol cúndor gorí fúniyo no. Añí cúru gorí félai age. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Añárar mubarak gurubor mubarak mashayikh wal afadil, sami'in kiram, أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibár nam Cék sáb, ibár nam hoiyúm Háfez sáb, moulovi Háfez bóle. Tóile ibáye ki hoibó de? Mazóttu añí hotá gola diyum, tuáñrattú hotá hín buzíle, buzíle no faribá, noóile Tóile itar nam óilde, ita ite hoó no fare de, alem ókkolore ite hoó no fare. Ite itar laikká manúic de tolla, ziín niki córiyotor alem ókkol asé, hétarare ite hoó no fare, ite hoó no fare. Izzot gorí nam dóra fore. Itare hoódde háliga, oinno kiyóre, hono kiyóre no. Ite de asé ya, salam dilo diya, te itar nam óilde, añí moulovi bade no dim. Itar nam óilde Anisul Mustafa. Saudi Arabor mazé táke. Ya Malaysiattú hotá hoiyé de, tuáñra Bangladecor alem hozorot ókkole social mediar mazé hotá tuli diyé. Na, iín tuáñra Ruhél Kane gan goríbar agottú hoiyé de hotá iín. Tóile iínor bisar, iínor hotá tuáñra tuli kiyólla no dóro, ya ekkán. Tóile ya ite ki hoibó de, hotá iínore cúndor cúndor gorí fúniba. Hotá ekkán lamba óileyo, onora alem hozorot ókkol cúndor gorí fúniba. No, fúnile onora buzí faribá de. Ite ki hoó de saiyóla. Héto ke bidi kile dikiya. Hora, hora maijja. Teng mazé hora maijja nera ejje de katta haram madiya. Ibe ide añárar Rohingya koumor bútore zenne niki Fir'aun goille gai. Ataiya ibe ide ki Rohingya koumor Fir'aun. Fúni faijjo? Ki hoiyé de, ite ki hoiyé de? Háfez Ataullare diyai faribó de héndilla mole kemot asé né? Háfez Ataullare diyai faribó de héndilla alem Bangladecor kemot asé né? Héndilla alemore háfezore zodi areggúa aleme areggúa háfeze zodi Feruon kafer dhakiba fare né tuáñra córiyotor mazé? Añí iín zuab no, ita zuab no diyo. Itar bazadi zuab dile tuáñrar gáte to foribó de tolla. Tuáñra Rohingyar alem zedún asó, social mediar mazé hotá hoódde alem zedún asó, onorare hoitó saidde, Kuran edde hádisor mazé uggúa amam ók, bañal ók, íte gattá goru suda bañal ók, héndilla uggúa maincóre Feruon edde kafer dhaki fare né tuáñrar córiyotor mazé, tuáñrar hádisor mazé asé né? Yián ekkán añáráre buzái diyé. Ar tuáñrattú beggúnottú barbar hoói, tuáñrattú añí hátot hót dóri maf sair. Tuáñrattú Rohingyar alem zedún asó, ite zomba asé. Beggúnottú hátot edde hót dóri maf sair. Hotá buzí no farór, añára arambatta hoóir, tuáñra Rohingyar alemottú hátot edde théngor mazé át diyóre maf sair. Guccá no óiyo, guccá óibolla hoóidde no. Tuáñrar Kuranot, tuáñrar hádisot ar uggúa maincóre kafer dhaki fare né, Feruon dhaki fare né? Yián ekkán gorí social mediar mazé zana diyé, bisar goríbar agottú. Amamor bisar goríbar agottú, mastoror bisar goríbar agottú. Tuáñra yiánor bisar age zodi gorí no dahó de gile, social mediar mazé de superstar daroga udda gaga, bazu gaga no diyóre galali goijjé de, ítar bisar gorá no zaibo. Yiánor bisar zetodin gorí no faro, tuáñra social mediar mazé honó alem sábe, honó háfez sábe tuáñrare galali goijjé de, hínor bek zuab di no fariba, ítara kafer no dhake. Eçé goru suda dhakké de, bolod dhakké de, yián héttor galali no. Añár hotá yián hoiyé de, hotá motin hoiyé de. Yián loi fuan gorí saá de gile, ite direct faisala der de, Feruon edde kafer, itar nam óilde Anisul Mustafa, háfez o moulovi o. Tuáñra moulovi ókkolore hoóidde. Buzí no farór hotá, badiya muúntu ki hoódde fúniso? Social mediar mazé añára honó héddur añdá boin no. Ar honíkkattú Kuran hádis loi zodi bazibálla mone hoó de gileyó bazi faribá. Hotá buzí faijjó né? Ar zodi tuáñra yiánor zodi bisar gorí no faro de gile, amamor bisar honó moulovi ókkole gorí no faribá. Buzí faijjó né? Yá ki hoódde fúno. Añárar nobi sallallahu alaihi wasallame zeddin niki Abu Jahillare mari félaiye, kotol gorí félaiye, añárar nobi sallallahu alaihi wasallame ki hoiye? مات قوم فرعون هذا. Añárar nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé de ki, koum ibar Firaun mori giyé goi. Yá yó zenne niki ARSA-r lidar íte, daháin zalim, ibá óilde Rohingya koumor bútore uggwá Firaun goillé giyé. Allah subhanahu wa taala tuáñrare añáre musallat gorí diyé de. Hotá buijjó de né, ikhwani, barakallahu fikum. Fura tuáñra Yar ekká Allar dor rahmot. Rohingyar bútore uggwá Firaun kafer. Uggwá insánore Allaye banaiyé de, kalma foijjá musolmanore Rohingyar alemottú añí sual gorédde. Firaun dhaki fare né? Ibá amam no to. Ibá añárar dile amam no to. Itiyo moloir lokob de, hábesor lokob diyé to. Tuáñra itar bisar hondin goijjó? Hotá itar bisar hondin goijjó? Tuáñrar gat baicca mottor kalla, tuáñrar social media mazé hotá iín hoiyóre, kiyólla amamoré de, mastororé de, beraiyóre kiyólla marodde? Kiyólla location kiyólla tuadde? Kiyólla tuadde location? Kiyólla tuadde, location kiyólla tuadde? Iínor fotibad hondin goijjó tuáñra? Ite molo de hétolla itar gán no tuadde niki hotá? Niki uggwá Háfez Ataullah sáb hoódde íba uggwá Saudi Arab mazé fonná fori imamoti goijjé de uggwá héilla maincóre zodi kafer Firaun dhaki faredde óigile, toi tuáñra híin no hoiyóre, hodún amam fucódde maincóre tuáñra hotá híin loiyóre tanatanai goríyóre tuáñra social media mazé fásad tuli dódde, propaganda cúru gorí felódde, córom dódde, tuáñrattú ekkán báfi só no accíl né? Há? Tóile yá aijjó to Firaun hoiyé de na. Duniyai yar mazé social media mazé cótkora 90% ARSA hoóde supporter, hétara supporter alem háfez zedún asé, héçe bekkún supporter ókkol asé. Alem ó asé, muhaddes sáb ó asé, háfez ó asé. No? Tóile hétara supporter 95%, ar 5% ar dóronor manúic asé de. Tóile yá tuáñra Bangladecor mazé ziín alem ókkole tuáñra waz dua gorór, tuáñra Háfez Ataullah sábore kafer dhaki bolla cíya diyó de no niki? Tuáñra de beggúne lagai diyó de Háfez Ataullare kafer dhaki bolla, Firaun dhaki bolla, tuáñrar alem ókkole dhaka, tuáñra lagai diyó de no niki? Tóile itar bisar kiyólla tuáñra gorí no faro? Ite hoiyé de ite de Malaysia, ute de Saudi Arab, duniya dhilla, tóile itar bisar kiyólla no uçé? Bangladecor mazé asó de añárar Rohingyar alem hózarat ókkol, tuáñrare hoóidde. Hotá buzí no faro? Buzí faijjó né hotá? Ita aijjó hotá cúru goijjí de. Tuáñrar dórmor mazé zodi tuáñrar hádisor mazé, Kuranor mazé asé né nái, yían ekkána hoitó hoitó tuáñrare. Ite de hoiyé de, Ruhel Khanor agottú video lamaiyé de, ite hotá lamaiyé de, voice lamaiyé de. Itar hotá kiyólla tuáñrar hanot no za. Ruhel Khanor hotá kiyólla hanot giyé. Itar hotá kiyólla hanot no za. Tóile eçé amame ziín galali gorér, híin itarar dóilla ziín niki asé, hétarattú cíkiyóre tuáñrar gún tuáñrare galali gorédde. Hotá buzí faijjó né? Buzí no faro? Há, buzí no faille ite aró ki hoitó sódde fúno. Buli táijjo Rohingya koum ókkol, añárar koum bútore ze zalim, fúno age, ze Firaun, ze katil, uggwá goillé gái, Allah subhanahu wa taala ye ítar kirdar loiyóre añárar koumore, Rohingya koumore huciyar gorabar. Saiyó, tuáñra demak zare zare fit gorí diba. Allah subhanahu wa taala ye hujjot kaim gorí diye Rohingya koum ókkol aijjó tok huciyar ói zagói. Ruju ilallah, Kuran ar sunnotor ikká óiyo, hók ar batilore forok goró. Zare zare demak gosá no diyo, zare zare doulot gosá no diyo, zare zare tuáñrar akol ibá gosá no diyo. Ótolla hoóidde, ikhwani, barakallahu fikum, barakallah, dor rahmot. Ó Rohingya koum ókkol, tuáñrar aijjó tok hot asé. Añárar koum bútore dhoilla bodhoilla zalim ókkol aró musolmat óibo. Kiyólla musolmat óibo de hobor né? Añárar koume hók ar batilore forok no goríyore e dahait inor babote dahai no diba, inore inkar no goríba, inore nisto nabud no goríba, Allah subhanahu wa taala dhoóñr, ettó dhoóñr gorí zalim musolmat gorí dibo. Yián Allar hotá, añárar Nobi sallallahu alaihi wasallamor hotá. Ótolla hoóidde, ikhwani, barakallahu fikum, íte de, ítara de Allah céc gorí félaiye. Hotá buijjó né? Incállah taala íte tobe zaibo goi, íte katel, íte zalim, ARSA zennú asé. Walakin tuáñrare ekkán húciyar gorá bái, Rohingya koum ókkol. Ítar húdur anda asé. Ki? ARSA r ziín niki supporter asé, iín ítar anda. Íte anda iín rastar mazé eri diyé giyói. Saiyó. ARSA r supporter ziín asé, iín Atullar anda. Sókkol, íte añárar Rohingya koum ókkol gola diyóre zargói, saiyó, onora etó húciyar táikko. Etó húciyar táikko, inor. Fúni faijjó bolla? Añárar Rohingyar alem ókkol fúni faijjó bolla? Fúni faijjó né? Tuáñra kiyóre bisar dódde, bisar dódde hare? Hare bisar dódde? Bisar hare dódde? Kiyór bisar goittó tuáñrare? Har hotá hoitam? Ziín Malaysiattú duwá buwaiye hotá hoiye, hotá buzí faijjó né? Itar híin loi, híin loi fúan gorí só tuáñra. Háfez Ataullar zate Feroun edde kafer ói faijjé zodi gile, ARSA support goródde hétarare zodi, hétarar kaferor fuain ói faredde zodi gile, toi tuáñrar Rohingya social mediar alem ókkole waz goródde kiyólla, tuáñrar talim dódde kiyólla, tuáñra hoódde ítarare cíkai diyó age. Tóile yá tará cíki baade tuáñrar ar moto uzan hoór. Toi yíanor mazé tuáñrattú gom no lager, ocánti lager, añárattú yó ocánti lager. Hás goríyore Malaysiar mazé bái uiddaga asé de ibáre yó hoitó saidde añí. Tuáñra attack gorí de no. Farile alem hásiyóte, añárar nobir Mirazor hásiyóte. Maf sai félaiyo, ar superstar hoódde bái, tuáñr nam añí asól nam no zani, tuáñlla añí BTV honódin no banaiyó tuáñrar loi. Toi ehón hálotor uore BTV hotá tulá foredde. Buijjó né? Faille uggúa nizor córiyotor añárar dórmor alem hísabe maf sai félaiyo. Íba honó héddur hosúri no, íbar hosúri hom. Kiyá íbattú córiyotor mazé yián asé honnán, bálar hókum gorá, buraittú ruká. Tóile yián hoibár agottú hítarar hodún alemor nam di, háfezor nam di, endilla ar uggúa kolma foijjé de musolmanore kafer edde Feroun dhaki fare né, onora Rohingyar alemottú fusár loidde. Tuáñra córiyot e bosór héni loi giyé de ki amamore bolod dhakon, kafer dhakon, tuáñra alem zin asé híine amamor hotáre zodi amamore kafer dhake dile tuáñra alem de tolla, tuáñra híinore cupai felon. Héilla niki tuáñrar bisar? E bosór 2025 or mazé tuáñrar bisar héilla niki? Há? Example, onorare hotá hoi. Tuáñra ziín niki social media mazé abas dór, alem hozorot ókkol abas dór, eçé hotá hoi de iín, guñça zodi fúnto mone hoó de gile, hotá beci lamba ói zaiboi. Hotá buzí faijjó né? Hétolla tuáñrare guñça no fúnaidde, ARSA hoó de íte bóle kaferor fuain, Háfez Ataullah hoó de íte bóle Feroun, Ferounor fuain Feroun. Fura Rohingyar fura 90% manúic ARSA supporter gorér. Mujahid, alem sáb, háfez sáb, tuáñra Bangladecor kemor no to. ARSA r bútore muhaddes sáb, háfez sáb, alem sáb asé no re? Toi hítarare zodi héng hoi faredde ói gile, amamore zodi kafer dhaki faredde ói gile, tuáñra hítarar bisar no gorí amamor fundu fundu ká tuáñra? Há? Social media mazé BTV sáda aiyóre hotá iín hoó de no. Íbar hañsor goli fariba, íbar bafore hoó fariba, íbar egana gucíre hoó fariba. Héndilla gorí ore hañsor mazé goli ore hoó de. Ya tuáñra zodi social media mazé aiyóre zodi héndilla ar zonore attack goríbolla soó de gile, ar zone sábare then turile sábaye then no turibo né? Ya tuáñrar sámor mazé añára bekkún biyadobi ói zar goi né, biyadob ói zar goi né? Tuáñra itar bisar zetodin niki social media mazé gorí no faro, ite hoiyé de híinor zuab zetodin di no faro, hétodin tuáñra amamor mastoror bisar honikka gorí no faribi. Bisar diyó no fariba eçé tuáñra. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrattú yián ettó dhoóñr kiyólla óiye? Há? Te eçé Fir'aun dhake de yián dhoóñr dhoóñr Ruhél Káne fissá firi sa, torikká sailé morikká dekíbi, héen hoiyé de yián kiyólla ettó dhoóñr óiye? Há? Tuáñrattú añí fot dóri maf saiyí, no? Yá, yó maf saidde, tuáñra alem ókkolottú beggúnottú maf saidde. Itar bisar zetodin gorí no faro, social media mazé aní, tuáñra honó aleme, honó moloiye, amamor bisar honódin no goríbi. Last final hotá. Añára badile ende no badiyum. Kurane de hádis loiyóre badiyum de tuáñrar loi. Añára hé dus añdá sok hána no. Wallah billah tallah gorí hoóidde. Allar kosom hái hoóidde. Tuáñra zodi badot dóri gile, añára yó tuáñrar loi Kuran hádis loi badiyum. Hé tuáñrar mazé tuáñrattú yián zuab diya foribó de honnán, ar uggwá amamore kafer dhaki fare na, hon kitabottú faiyé de, hon Buhári Córifottú faiyé de, hon dórmot faiyé de tuáñra? Kafer dhake de, beiman dhake de, Fir'aun dhake de, tuáñrare cíkaiyé de hon aiyé? Ibá tuáñrar alem no niki? Yá hítara ekzonor hoónor zoriya, hítara ekzonor zuab donor zoriya, fura alemor uore, fura mufti sábor uore, beggúnor uore fori zargói. Hétoর mazé Rohingyar amame de asé, moloi ókkolore, muhaddes sáb ókkolore galali gorér, hotá yián neri zagói. E Ruhél Kán hoódde ítalla zodi tuáñra yián fotibad gorí farot de gile, tuáñra bálaré hokóm burattú roki farot de gile, age moloire gor. Age moloire gorí bade, bade amamore gor. Amam hoóde ine kessú no zine, ine amam buzor dóri. Tuáñra hítarare cíkaiba, motta hoóde nilla tuáñrare alif ba cíkaiye, yá yó tará tuáñra hítarare galali cíkaiyo, hítara tuáñrare ar motta wafes galali cíka. De yá hotóri gán har óilde, ki añárar óilde niki tuáñrar óilde? Añí hoóidde yián zodi gollot óiye de gile social media mazé tuáñra fura Rohingyar alemottú añí fot dóri maf saiyum. Yián kiyólla hoiyé de? Ar zagor din zodi beggún Fir'aunor fuain dóri di gile, Hafez Ataullah zodi Fir'aunot kafer hoódde, zalem hoódde di gile, tóile ar manúic hoçé asé? Manúic to beggún zalem. Tuáñra hétolla hoitó saidde, tuáñra social media mazé ziín niki Kuran hádis fori boyan dór, tuáñra Hafez Ataullah sábore Fir'aunor de kafer dhakibálla lagai diyó de. Añára yá tuáñrare ulta dóri de, ala hotá yá. Hotá buzí faijjó né? Há? Ar zodi tuáñrar honó hádisot, honó Kuranor mazé zodi uggwá musolman kolma foijjé de Allar nobi, kolma foijjé de gile, Allar hotár mainne de gile, zodi yó honó uggwá musolmanore kolma foijjé de gile, manúic ibare kafer dhaki fare né niki no fare, yián ekkán gorí tuáñra añárare social media mazé zana dita foijjé. Aiya, ite hoiyé de hotá hín añí zuab ditam buli, tuáñra sáf gorí kurta turta kori fili baade agagura duñitta. Ite hoiyé de hín añí zuab ditam buli ore, añí zuab di zani. Dhoilla bodhoilla pundin cá gorí ore añí zuab di zani. Kintu añí tuáñrattú hoiyé de maf, fot dóri maf saiyí olla, maf saiyí de kiyólla hoór né? E hín hoibálla yá. Rohingyar alem hoi, moloi hoi, zine lokob diyo, hétarare añí bisar di de fura Rohingyar torfóttu. Ite dhaikké de híyan ki dhaki fare, ki dhaki no fare. Age bisar híyan gorí aiyó, Malaysiar mazé itarare añárattú dherala diya foribó de na. Añára dherala diyé, tuáñra itarare zenilla hoiyó, héndilla itarare yó tuáñra héndilla social media mazé tuli aní beizzoti goró. Baade fon mare bode, ke tuáñra age cíkaiyó de tolla. Ite hoiyé de Fir'aun. Ruhél Kán hoódde ibá ki hoiyé de? Mui torikka som, tui morikka sais, mui torikka som, mui tor fise fise asom. Híyan hoiyé de. Híyan ganor dhoilla gorí bazaiyé de tolla, tuáñrattú ganor dhoilla ói giyé de. Ite Fir'aun kafer, doyus, beiman, zalem dhake de hín kessú no. Ó Cek Giyar Ruhél Káne ekkana gorí ore, torikka sa, morikka sa hoiyé de híyan loi ore, social media mazé ettór ettór fitna ókkol duitto de tuáñra. Añí Ruhél Kánore kiyá no zai? Malaysiar mazé galali goijjé de hítara añára bála hoóidde no. Uggwá córiyotor alemore honó ottót héndilla gorí gína gorí hotá honikiyé hoói no faribó. Tar bou sára ói zaibói. Yá, yá, tuáñrare añára híngsa gorí hotá hoitó saidde no. Tuáñrar gún kiyólla tuáñra no dekó, hotá yián buzáibolla saidde. Buzí faijjó né? Alhamdulillah, cúkuriya. Tuáñra zodi bazibálla sóo gorí gile, hoói aiccó, éilla zodi ói, éilla Kuran edde hádisor mazé, añárar nobir sunnotor mazé, Allaye, nobire di di di, hí hádis, Allaye hoói di Kuran Allar hotá. Hínor mazé, uggwá kalma foijjé de musolmanore, kafer dhaki fare, Feruon dhaki fare, héilla zodi hoói fare zodi gile, zodi fata fare, tuáñra zodi héilla Kuran edde hádisottu zodi niyalai ero hoi faro zodi gile, ar zodi híte faijjó zodi gile, tuáñrar social media mazé tuáñrar fot dóri añára maf saiyum. Noóile héndilla social media mazé nizor gún saf no gorí ar hozonore saf gorí fela no saiyó honó ottór mazé. Nize baáre gile agottú nizottú faní hóros gorí fela foré. Toi ar uggwá adiya bondú asé, tará bondú gorí fela dawot di fare de. Óra tui bondú, tui bondú, hé fere dawot di fare de. Yá tuáñrar héçe nize faní hóros goijjé de giyé goi. Tuáñra ar hozonore faní hóros gorí fela to duror social media mazé. Há? Toi ín tuáñra hondilla goró de, tuáñrattú bisar ki asé, hondilla bisar asé de? Há? Ar endilla hoi, endilla taliyo faribá tuáñra. Ar Bangladecor kemor mazé endilla Háfez Ataullare diyai faribá de, endilla Háfez sáb, alem sáb asé né? Há? Héndilla uggwá maincóre kafer dhake de tuáñra kessú no hoó, nizam mari deikkó. Toi añára buzí de tuáñra social media mazé Kuran hádis hoi hoiyóre Háfez Ataullah sáb hoó de íbare kafer dhakibálla, munafek dhakibálla, Feruon dhakibálla tuáñra lagai diyó de. Kiyánor zuab diyó onora? Ki dhaki fare, ki dhaki no fare? Buzí faijjó né onora? Eddur óile tuáñra buzí faijjó. Añí aramotto tuáñra Rohingyar zedún alem hozrot ól, student ól, Arobi fonná foredde, mottabot foredde, hétara tuáñra fot dóri maf sai. Kiyólla, ei social media mazé zodi ín lami óre dahái no dite gile, ín eilla gorá tákibo de hétolla. Ar Malaysiar mazé superstar hoó de íba, bái, ar uggwá uddaka asé de bái, íba nam forai félaiyi. Allar waste tuáñra dini maf sai, faille alem sábottu tuáñra maf sai félai goi. Íba uggwá córiyotor alem, íba uggwá nobir mirasdar, íba hono oinno gunor dile hono ar ekzonore háraf zuban loi hono hotá hoiyé de no, kessú talim dibolla saiyé de, yián ammá tuáñra ulda hoiyé de, yián tuáñrar fully full hosuri. Ítarare añí di, ítara zodi hotá hín hoi aini fare de, ítarare tuáñra to hono añí hoiyum de. Ar añár gún buzílo, añár mou óite, báine óite, fuaine óite, zeto dhilla asé, añáttu 100-or uore alem asé. Hodún? 100-or uore alem asé añáttu. Añí alemore attack goitte aiccí de no to. Tuáñrare forizar din dahái dite aiccí de. Ar uggwá musolmanore kafer dhaki fare né niki no fare, yián ekká zuab dite hoitte tuáñra nai. Ar motto añára tuáñra zodi zuab no do de gile, ar hono Rohingyar aleme hotá añí hoiyum de zuab din de hínor mazé, tuáñra honikka ar motto ar theng fo di no fariba. Last final hotá, biyadobi óile maf gorí diyo, ar motto maf sair, Rohingyar alem zedún asó, tuáñrattu fot dóri maf sair. Noóile itar hotá, italla tuáñrattu biri biri ana foribo, noóile ite hoiyé de yián gollot hén hoi ana foribo. Kiyólla hoi ana foribo de hoite gile, uggwá am manúic óite buli hotá yián no hoitam. Itar nam óilde Anisul Mustafa, ite háfez ó bóle moulovi ó, Saudi Arabot to zenilla hoiyé, hénilla hoiyé. Hotá buzí faijjó né? Tóile hénilla háfez ó moulovi ó zodi hénilla hoó de gile fura Rohingya zin asé, hín zodi kafer hoó de gile, Feruon hoó de gile, toi tuáñrare yala amame ki hoibo? Eçé uggwá, eçé ar uggwá Bangladecóttu hoódde alem íbar hotá hoódde no, íbattú añí maf sai. Íbar hotá hoódde no. Tuáñra social media mazé ziín propaganda cúru goríbolla soór, meherbani gorí beci gollot ókkol tuáñrar añára cubaiya cubaiya rakí dite kiyólla, tuáñra córiyotor alem zetólla. Hottóttor ham ókkol goijjé, hottóttor ham ókkol gorér, ehóno goijjé, giyói zamanate goijjé. Añárattú híin fotó bidi bine, zabit ókkol loiya loiya asé. Hotá buzí faijjó né? Meherbani gorí Allar waste tuáñrattú hátot fot dóri maf sai, Rohingyar alem ókkol zedún asó, cóñçottu gura muhaddes sáb loti, añáre e hotár zuab fán ekká tuáñra diyó. Buzí faijjó né? Zodi no faro dóri gile héndilla muúmikká honó ottór mazé héndilla andikká gollot, héndilla gollot attack honikkáre no goijjó. Meherbani gorí Allar waste tuáñrattú maf sai. Añí aró moto laazot hotá céc gorí félai, hotá aró beci niyóle félai, tar hotá fúnile aró beci hotá na, hotá lamba ói zaibo de tolla. Saudi Arob mazé asé de ite ya, ite huwa gorí de ite, ite moloi tokkar nai, mane ite moloi sara moto nai ite. Ite Arob uggwá maincóre kafer dhaki de gile, ite moloi sara moto nai. Buzí faijjó né? Añí tuáñrare hoiyí félai, añáttu 120 zonor uore moloi asé. Añár cúddor, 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 cúddor. Murubbi bái, furubbi bái, nizor bái, zete dilla mo sasa, bái, zedún asé, 100 uore asé. Añí molore ethek gorí de no fai. Tuáñra hín kiyólla tuáñra no dekó, en goijjé. Tuáñra sokor ma hál hoile tuáñra kiyólla no dekó. Amamor gun kiyólla dekó. Mastoror gun kiyólla dekó. Hín kiyólla no dekó. Amamore alem ókkolore zodi héilla tui tai bebohár goille, héilla biyadibba gorí bebohár goille, honilla de hín Kuran hádisor mazé fúinni añára. Uggwá córiyotore Allar nobire gína goijjé bal. Há? Tóile tuáñra hé dór rasta faiyó buli, tuáñra kana gorí ore power faiyó buli, tuáñra zodi ar ekzonor Rohingya musolmanor uore buli, tuáñra héilla théngor tole di, fañçar tole di boci faribá, amamore? Há? Faribá né? Tuáñrare añí hoitó saidde, añí tuáñrattú yián sual goijjí de, bisar di de tuáñrare. Tuáñra zodi yiánor bisar no goró de gile, ar moto social mediar mazé añí funzen cá goijjum, hétor mazé tuáñra onekke yián loi sualor de zuab di no faribá. Añí Arkanor mazé ki ki gorí aiccí, ki ki gorí no aiccí, cúrut tulóti, aga gura sáf gorí, entu mondu doóri tulóti, ekkuare sáf bazar asé de, héçe hoiyum añí. Hom madrasar mazé ki ki goijjé de, ki ki no goré de, iín añí itihas beggún loi loi raikki. Tuáñra endilla goríba de, añára hoi fari. Hotá buzí faijjó né? Añára tuáñrare insa gorí de, yá, yá no, wallah, billah, tallah, Allar kosom, tuáñrare añára insa gorí de no. Tuáñrar bútore hozuri hodin, tuáñra kiyólla no dekó, tuáñrar zoriya ar hodún alem sáb dhoóñr dhoóñr córiyot, Allah de, Allar Rosul, Kuran hádis mane de, híinor uore daba gorí de, tuáñra hodún gorónor zoriya, to tuáñrar to hók asé de, hétarare sómalibar no nai. To tuáñra amamori tuáñrattú sómala foredde, moloi ókkol hora buli tuáñrattú sómala foredde. To tuáñra híin no sómali ettorfia ekzonore hoór tákile, to tuáñra izzot faibo lage né? Há? Big Bazaror mazé, Big Bazaror mazé zaiyóre fecáb goijjé no óibo né? Bade gonodúlai hoó de, gonodúlai aile forile ma fore deri, hétolla bazaror mazé zaiyóre ze alan ala zete noilla hotá asé, hotá hoóni fare, yián ekkán social media mazé bazar. Tuáñra bazaror mazé aiyóre zodi héndilla zodi ulta sulta hotá hoó de gile ekzonore ekzone basi fariba né tuáñra? Basite dibo né? Eçé har hotá hone maner de? Eçé bafor hotá fuaye no maner, fuar hotá maye no maner, mar hotá ziye no maner, har hotá hone fúnibo de? Beizzoti ór. Te hétolla badi ór, muúmikká hotá tará hoide, izzotor sáte, lozzotor sáte hotá hoiyó. Buzí faijjó né? Meherbani gorí ore. Tóile tuáñrar bútore aró beci dhoilla dhoilla héndilla am ókkol, héndilla ezabit ókkol, BDB ókkol, hondilla hondilla BDB ókkol asé de, ín añára loi loi ore raikki. Tóile híin niyala de dóri gile Allar nobire beizzoti goijjé banaibó, Allare beizzoti goijjé banaibó, onorare beizzoti goijjé banaibó. Onora nobir miras dówa, onorare beizzoti goijjé, Allar nobire beizzoti goijjé banaibó. Ekzonor zoriya fura alemor bodnam ói zargói, fura muhaddes sábor bodnam ói zargói. Buzí faijjó né? Te hétolla badi ór bodol hotá beci lamba ói giyói. Ar Malaysiar mazé asé de duwá bái, Allar waste tuáñrattú añí maf sair, alemottú uggwá córiyotor añárar uggwá alem, íbattú tuáñra maf sai félale honó añárar cóño nai, íba uggwá córiyotor alem. Íba dil ocánti gorer, dil hañder, íba hé duror manúic no, íba hé dur political gorer de manúic no, te íbare zodi tuáñra ulta sulta hoó de gile, toi beci ocánti óibo, Allah naraz óibo. Te héilla far hoó de gile, kiyólla añárattú duniyai aite moloi laiggé, zaite moloi laigibo, neka goitte moloi lager. Duniyar zedún Islamor bútore gola foredde beggún añára alem ókkole gorí dedde. Tóile héilla hodún alemore zodi añára beizzoti gorí de gile, ín añárar samne óibo, endilla alem failiya uri dori. Endilla itar dóilla faile uri dori. Hétar hoi fariba. Te endilla kessú social media mazé aiyóre bálar hókum buraittu rukaruki gorer de héilla alem ókkolore meherbani gorí honikka attend no goijjó. Kiyólla íba honó political hotá no hoór. Íba Allaye hoór de híinore ki gorer de? Zaher Kuranot de, hádisot zaher gorí de no? Te yíanor mazé onora murubbi ókkol, Rohingya zati baf bái zedún asó, Allar waste meherbani gorí onora maf gorí diba buli acá gorí. Hotá beca beci lamba ói giyói. Toi zodi faro zodi gile, añára Rohingyar huzur sáb, alem sáb, mastor sáb zedún asó, beggúne tuáñrare hotá din fúnai, inor onora zuab diba buli añára acá gorí boi táikkum. Zodi no faro zodi gile, tuáñrattú hoói aure añára no fari, tuáñra goró goi bisar. Étor mazé añára lamiyón de, ita no lamiyón. Itare zuab dibálla, ín añí hotá rekod gorí raikki bútore. Buijjó né? Tóile bec kom óile maf gorí diyo, cúkuriya gorí. Fúniya, buziya, hóbor doiya, loiya, zedún asó beggúnore añár torfóttu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.